No tervist kõikidele, kes vaatavad. See on, me oleme siis Nikipiti Airboardis. Mängis juhka mäng. Ise mängin esimest korda. Nii, okei. See on nagu siis Bloxburg suht. Kas see on see, mis lennukid tälle tuleb? Ongi. See siis on mis see, kus me lennukid hakkavad sõitma. See lähtee täks. Ülihea tundub. Meil seda tundub. Ma varasin nii palju raha. Appi. Saa igalla puolella panna jo. Okei, okay, panna siis siellä. Niin. Se on näitä, mitä mä... Okei, meillä on siis aineet praegu. Okei. Okei. Okay. Nii juba, nii kiiresti, mida? Selge, või mida? Tegelikult on. Teeme äkki. Topelt. Siin oli tukse. Double doors, mis me seal liikub. Kas me väga kattu. Ma olen nii suure. Teeme mingi istumis alas. Paljon se maksis? Se maksis. Okei, se on ilman. Ja mitä se on? Toppa yksi. Se on
aknaid. Kaks tonni aknaid. Miks me ei saa panna aknaid siin? Inimesed siit sisse saab. See on mingi väga kadu. Mul pole raha, 50 pealt. Aga ma saan siis vist ootama, et kui raha saada. Jaa, teeme nii, siis paneme sinna teisele poole ka, et saab kinni ja saab kinni. Nyt on tähän vielä meni, missä on meillä rahaa. Aa, kun sä täydät, siis annat lisää. Mis asi on see? See on see lihtsalt pandud mingi rämedalt näiteid. Mis on nii palju kontrolli? Thank you.
40 on ju mul pole raha või? No okei, ootame, mis lennuk tõuseb ülesse. Siis meil peaks olema jah, 12 on korras. Siin on täna päris asjad võida. Võib-olla liiga ära. Sa raskas taksi vei täällä raha ja sit entäs. Aa, se on mulla. Siin on kolm erinevat, seda ongi nagu, ma ei saa aru, miks nii vähe. Tegelikult see, et täna on üle kuulma. Oh, kõik on tore, jää. Yeah. Oh. Siin on kõik vist kuus. Kõik on kuusid, kõik on ulu. Näkkäkää välillä. Hyvä, että sinä tiedät välillä. Se on se takaa. Aa, tuon teinna puhun kaadon. Level 2 vähä. See on level 8 vähä päivä. Painer. Thank you.
Mille, millal uus tuleb? Täna tuleb. Juba tulebki. Okei, see on päris tore. Jälle. Aga ma arvan, et ma siis tänaseks lõpetan ja näeme järgmises videos.